Hiripi kese atumban spatir piponsi education tour to village wajai mek pangchengpon. BJP West Karbi Longri District Committee atumpen bang parisi atumapan intellectual anong ekipi pajurpon. Engdeng hini yoga sena lapen Atlantic Academy student HS lapen SLC along kin dunatumpan karchupon. Karbi Longri song tengkran subrans klembang pu arpuki bi cepek ponamai mesen pen pachunpon. Doneng ko ra ke thomara da tumpen Congress long si pok dun si Congress ja kong puthor ke pangtang dun thu. Karbi Abirta than ponji bang nili jitkramsa non birtang ton panlang ponek sinang. Klim somora tumban tok lang nat kan thur ponji kenang sot pu matha ponsi HDP KSA headbans tumban spatir pi ponsi education tour to village wathipi en ponsi HDP hawartin along arong tin along samit tok lang aputhak rong arar tumpen chingki than ponji fan sai kedeng pon kedam tang busik ni pa engkora phor ni ke chengsi kania bi arong arar tumpen si tok lang aputhak chingki than amai pedopon KSA HDP headbans amai pu Thompson Bay pen ke chephem pu pon amai along KSA Bujan District Committee amai pu Raju Engleng chunbang desoi teron laban HDP Milseng MA School headmaster Noren teron atum chetong dun labang so amai long KSA Bujan District Committee amai pu konchun bang atum pen sami ka Charlie Usomara tumpan ke Charlie bang ke akenang sot government school Charlie dun po ve fit sami api a post tumpen sami ke chelang dun RDP dun nangji laban school sami chithon dun da pen chingthon dun namji lancho te kalilang lapunat klim sumara tumpen loka Charlie ma Charlie lema labang so puthak sami ke chelang dun akenang sot lapen lapunat loka Charlie bom risue jang tumpen sami raki homu pen chuchu det nangji ma de raki homu pen ke chepe hello vek nangji pusta alang li tumpen labang so mailong jumisen alam than paripon Kala government school long kita duna soba polutang te ama api po polutang te lake apen ter englone ajoy ter englone lapen kitab done avelone labang laboton si luplo te ki ong ile to kini ga tu pola mali kami ang yong dung bangke lapong si ong lasi lason polutang te to ki lasi private government long kusani lason si private kusong si kita ima lason si halapu government along ta toidang po HDP pen sarpin po diso Karbi Longri Abirta Bujan District Committee nitong long do HM di headmaster Noren Teron po alang lige dag mirjeng ME school long principal HM lo alang li ta aning kehang di aning kehang kido joini si alang li apor nang chipi lo yang chitong dun pini alang li nang chithan lo je lason program deng nang dia program ko pilo prodang den itum arong damsi education apu thak di sonsi ka Charlie penali doma ba araki homu enang ne ba pisu enda prang nang ne tenan da prang nang ne lailam ching chithan chimum lo pini kan ka chithan chimum pen ne tum long problems isi hini long pon lo so problems nang than det apini tum ta chingwai po RDP pon po lahai pu thak dan pini setong penang munet phaidu asila andam handa kacuru si pajero po angke ini tum lato program ke kangton kok lapo hilang pini cheng silang da kanya be number 1 long pini cheng pon non lo long pen botai thom botai pli ki dam ji ge tum aim do dam vek ji ang pen lo pui ke tum school visit ta dam ji ang pen kaprek arong tum jongsi awareness program ton dang ji ba itu marong ta wang tha pu aning ke hang tum do le putang te tum han contact tame tum dak HDP branch committee long president kinili malopu ni tum member tum do di tum ge dak tum ang selo kelang selo lasi nang tum jong si akimi phan ba ni tum rong da bang tha nang thanang tha pol jong se nang pu nang ji le putang te ni tum nang hang tame kan la so program ke tum nang ton kok ji kali dam bom la kedam tang busik ni pa engkora phoni nizang Karbi englong hamran consensi ki palopon tilhor committee hololong BJP long klembang pu atuma phan bang parisi intellectual anong EP pajirpon Happy Baidu Dr. Mukam University to Kaito Jagaton
labangso intellectual ki pipon along penang an atuma bangki nong eki wanji arni pen semi ki claim ki dam sia phan alang litum ke spaduk pen ajok si labangso nong eki longpon lo bangso intellectual anong eki pipon along alihiaman pen kubli consensi MSc Pawan Kumar Rai MLA Rup Singh Teront EMs lapen abarim MLA Dr Mansing Rongpi Hamren Mondol Committee Maipu Sarsing Phangchu BJP West Karbi Longri District Committee Maipu Rodip Ronghang lapen BJPM akon bang so sing tisu lapen ka prek ke the tinda chitong dun si labang sunong ekipipon mesen pen pachun pon jengkha pen babutron Karbi Longri Abirta Udijibit tum pan ladak karcu kamana ke damtang ningkan sirkep noremudi ke klem pon la so asona ke klem pon alu tapi pon la pan tapi pada isi momentu tapi talang ke papi pon la pan ta ke ma poho so pen pen marak aku Kiramtang bu signify engkora porni Yoga Sport Association hanjang langso atumpen spatir piponsi Yoga student laban Atlantic Academy student atumpan SSLC laban SSK undun atumpan karchopon Tinida hanya langsung angkang lo ini kita ke cepat sudah excel alang litum ke lugu charli narlet spaduk chot kalisi ason ki pathura sme ke bo 11 spaduk pik abang pu tum side lo lasi lapuson wiso ijanga tumki harm phangalong ki ing ar piglang pusi than pon ni nang tumanang pui nang pacili bang lapelo sorhayan angkang long ke pas bang topik sita nang tumang sana hangwong tupa sana hanglo nang tum cicinu di nang tum ke khelana ta thekse lapen Kipuhin ata tek CRC ke pasung lonon ke lasina tumanang karcho lo pinike labang sukar supon ang mailong at sapahin pupon Dilip Terang lapan aluhiaman pen High Mountain Junior College a principal Dilip Kumar Lekhe Sir Hizen Dr. Jyoti Prasad Moidoy Sarat Gogoi instructor Kumari Nilu Brahma Das Dipen Gogoi Jiten Ingti Anparta kaprek prek the dimta chitongdun Munida kailong ke toglang ke thek chot bang ke chokchi ok prans ta mise nangsi pusi yoga instructor etumpen than pajirmi pon তৰ ফলত তেওঁলোকৰ সুফল লাভ কৰিছে আৰু ছাৰসকলে কৈ যোৱাৰ আমাৰ লগত থাকে সকলোবিলাক Kiramtang bu signify engkora porni West Karbi anglong lakhai si Duramla MSc consensi ke palopon tengkora langso Karbi Lu Charlie asonga branch atumpen klembang pu arpu ge pek pona mai paman pon abare mamai pu bedesing ti sopen ke sepehem pu pona mailong aluhiaman pent Karbi Lu Charlie asong 3P chunbang Ramsing Tokbi Hamren District Committee Rensing Terang Mongol Kathar pen chenglok klembang pu bardi matum stami chitongdun laso mailong chitongdun atumpen chedon sarpen Karbi Lu Charlie asong tengkora langso abran sapan antu si pangtang pon thuji lapen aprang ke japon linji aphan babu sing nara phan si maipu ingwai ponlo lapen Prodip Rongpi aphan bagi chunbang arpu ingwai ponsi lapuson thak si kaprek arpu pen sami ingwai ponsi arpu chepek ponlo lapen laso arpu dengdet pen sami ki klem pon pa me nangji lapen ki klem sebaduk pon nangji pusi abare metum pen than pari pontu labangso pengrangso aro long kongchun banglo sami non bangke uwi kimi tum sami labangso ahawar pen nang kidun tum dolo lapen non uwi kimi tum mansi labangso arpu ansusi ni tum ben ansusi pami pon ki klem pon ji apan sini tum pini ben arpu ni listami arpu chipi pon iglo lapen amparta non pini labangso aro long adak ke klem bang khudan sami pini bang halai tum han thot direct mon thusi pini akimi abang pu bang pitu mansi pini labangso kesenga along thapon iglo si nili tuning rimang lalo non akimi bangso ro long ke klem bang pula meipu kongchun bang pen chenglok bangso dak ke klem paduk don jiat tum abang pu bang pitum stami non prang bangso hawar long kisung ke boy pen chenglok wipi akinang sort si doma alang litum pen si arjapon pu busi nilining theglo apen se alang litum stami alang litum kemang akam kapachun jakam an stami ansi kapachun bonji masini li alang litum stami anam jumi pitun eglo apen nilitum stami arpu awi dundet stami kachera pachitun ke du igvek ji mati cherap chitu dun ibom ji stami arpu bang ni tum non mat ki alang litum si hodai pon eglo penang an ladak labang so hawar ke claim pon nei ke dam pon nei la so farman nilitum nilipon pustame pini bidi sore thek an ke lik pitekang lo lapsi aban ab mai phu bangke bidasing tiso apen achun bang abarim bangke sotro tiso lang lituma adunlar uthot pini presiden adim
senar lo lapen secretary bangke Prodip Phangchu alang Prodip Rongphar alang litum hansi pini labang so hawara long tengra lang so hawara long president secretary itekang pensi alang litum aphan ki claim ke dam abidi sori ngilitum itekang lo Ante ahla aphang ban president secretary tumke kopi ko sona join ni tong claim on alang litum ta ki claim penang na por ding lo lapen alang litum stame la so branch long bangke president secretary bangke nitum nang nilo lapen alang litum han puthot district long pen si pon po Indian National Congress atumpen sami prejam state long non kilik puthor ke chapai dun boma joksi Karbi Long Congress atumpen sabel bang suklik thekun longsi ning ke chithei du bom tanglo lason si non ke bang si MP kilik long Karbi Long pen ke stoi dun ji aphan sami Congress a candidate aphan ong dung avut pen ke chapai dun thek ji aphan prejam hawar along sami Congress atumpen sami my meeting pedu pon bom tanglo lapuson thak thak si kedam tang hu signifa inkoira phorni Mahamaya Mandal Congress Committee Mandal Mahila Mandal Youth Lapen PCC atum chingrum si longkam tiram auditram hol dog mukak along kangdang mai ingipon bangso kangdang amai long prexam rachari atum pen don inkoira ke thomatum methang party ben chosi puthor Congress along chipok dun thu Mahamaya Mandal Congress Committee amai pu Chandra Singh Singnar pen ke chapayam pu pona mai long alihaman pen Abarim EM bedasing rong pi Karbi Long District Congress Committee Konchun bang Sanjeev Teron lapel formula tren pi pen chenglok Congress along len bang pi bang thekun ka chitong dun si labang su kangdang bai mesin pen achun pen Apa ke non itu mesinnya yang lapor teh itu langten masih tan itu mau mutum non to karon itu na apa ke ngaco kali ini ta bang koresi mate don koresi ini cepok dulu masih tak si langten ba itu beta ke langten betul cepok itu apa pini itu mesinnya yang lapor tang teh langsung ke depan Sara apartemen BJP pe lapen ETS itu masih ETS itu tenang dulu tapi itu cerita yang lapor tang teh non itu Muhammad angkang tu lo person thak udah Karbi Long angkang lapen nau sedan me BJP tum ke claim ke chok ci sampu thak rat maning ki pung penang tu lo sang ci tum thek lo athe BJP atum non pelo protang te kenji sam ke claim sam so ci la tumrar phan ke claim pinangi pu kenji ke jumi pik sita ra tu ma phan claim pi thek long le aso posi ra tum ningkan sirke lo central lo protang te dai tum long ta ningkan thero ke dolo Asa somo cemaya lo posi nono bangke atum ta BJP penok kam chok silo posun janom do sonsi thelo apeng la sojone aprang pen mute non atum si dumunak son to ko sa hut ko som kitu non si bisi dumunak son si na theklo asa posi ratum ta ning ki pung son si theklo asa non ke bangji ani hura Ini Abirta lans pan sikang ton paniglo domi thangbi kardom